Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иацаҳҵоит апроект «Иҟан аамҭа». Иахьа хашоуп, ус анакәха, ишәыдаагалоит акино иазку арубрика. Дышәсырдыруеит уаха ҳастудиаҿы исасны иаҳҭо, уи Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Алхас Манаргиа иоуп. Алхас, хәылбзиа. Бзиара ббааит, Есма, хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Алхас, сара иахьынӡаздыруа ала, ааигәа Урыстәылантәи шәара ҳамҭа шәзыҟарҵеит. Ус ҳҳәар ҟалозар, ишәырҭеит документалтә фильмқәа. Убри атәы ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә ахаҭарнак Олег Барцыц ашәҟәы ааиҭиит Аԥсны акультура министр ихьӡала, усҟан Бадра Гәынба иакәын министрс иҟаз. Иара ашәҟәаҿы убыс иаҳәон Госфильм афонд, Урыстәылатәи Госфильм афонд аҿы ишыҟоу Аԥсны иазку афильмқәа. Насгьы Аԥсны акультура усҟак азҿлымҳара арҭозар, иҟоуп алшара урҭ афильмқәа ацифрахь ииаганы арахь иҳаурц азыҳәан ҳәа. Ҳәарада, акультура министр иахаҵгылеит ари аус, хара имгакәан аиԥылара мҩаԥысит, аусуратә еиԥылара Госфильм афонд ахаҭарнакцәеи акультура министр ахадареи. Убраҟа ишеибырҳәаз ала, иалырхит, иҵегь иҟоуп уаҟа афильмқәа, аха урҭ афильмқәа рҟынтәи иалырхит ҩ-фильмк. Акы уи уаха ишәҳарбо, ателехәаԥшцәа идҳарбо, «Тҟәарчал» иахьӡуп, 1935 шықәса азыҳәан иҭыхыз афильм. Аҩбатәи афильм иахьӡуп «В гостях у старейшин». Нас актәи афильм уи ҳаухьеит, аҩбатәи афильм макьана аус адулара иаҿуп. Мышқәак рыла Николаи Бородачев, Госфильм афонд ахада, даараны дыҟоуп. Усҟан данаауа иааигозар акәхап, уи макьана иҳаздырӡом. Арҭ аҩ-фильмгьы, нас, ацифрахь аиагара уи зегь харџьқәа амоуп, аха араҟа Аԥсны азыҳәан убыс иара ишаԥсаҵәҟьоу акәымкәа, наҟ урмаҷны убыс иаҳзыҟарҵеит. Аԥсны акультура министрра азыҳәан абас иҟарҵеит. Иара убри аан, иара афильм анааргоз убыс ирҳәеит, анаҩс егьырҭ афильмқәа иҟоу, урҭ ацифрахь аиагара дара рхахьы иргоит, хәыда-ԥсада иаҳзыҟарҵоит. Маҷк уҳәар ауеит, ҳамҭоуп, хымԥада ҳамҭоуп. Ирацәоума афильмқәа иҵегьы архив аҿы иҟоу? Афильмқәа имаҷым ҳа ҳзыҳәаны, шаҟа ҳзыҟаҵо уи нас ижәбап, шаҟа аамҭа ирлас иалагӡаны шаҟа ирласны иаҳзыҟаҵо, аха уи макьана аамҭа атәы сызҳәаӡом, дара афильмқәа рхыԥхьаӡара абас 10 иреиҳауп, 20 рҟынӡа иҟоума ҳәартә, убыс аинформациа иахьа иҳамоу ала убыс иҟоуп. Конкретла уи зегьы анеибаҳҳәахо, ианыҟало, уи уа иҟоу, иахьыҟоу уи ҳара иҳахәаӡом, ара иааганы ателехәаԥшцәа иандҳарбалак, убысҟан иаҳҳәар ҳалшоит шаҟа фильм ҳамоу. Еилкаауп. Абыржәы нас аекран аҿы иаҳбоит абни зыӡбахә уҳәаз Тҟәарчал иазку акадрқәа роуп. Иаҳҳәар ҳалшома абри раԥхьаӡа акәны иара иаазакны Тҟәарчал иазкны иҭыху кадроуп ҳәа? Уаанӡа иҭыху ҳәаны макьана ҳара акгьы ҳамаӡам. Ари аԥхьа еиҭасҳәахуеит, ари Тҟәарчал қалақьны иҟалеит 1942 шықәса рзыҳәаны. Ари 35 шықәса рзыҳәан иҟаҵоу акадрқәа роуп. Раԥхьаӡа акәны арацәа аҵхра ианалагаз, ижәдыруазар акәхап, 30-тәи ашықәсқәа рылагамҭазоуп раԥхьаӡатәи арацәа аныҵырхыз, иаразнак нас усҟан Асовет Еидгыла иамаз амч алша зегьы иаҳдыруеит, ишыжәбо еиԥш ацҳақәагьы дыргылоит, иаразнакы ашахтақәа аус руеит, аҩнқәа дыргылоит. Алхас, акультура министр ахь усура уиасит, аха уара ҩныҵҟала ателехәаԥшра уазааигәан, уажәыгьы уҳацхраалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьынӡаздыруа, Тҟәарчал иазкны афильм ҭуххьан, абжанӡагьы иноугахьан. Иацҵатәуп ҳәа угәы иаанагома, насгьы азгәаҭаны иумоума? Ну, ауаҩы Абри акадрқәагьы ухы иаурхәар, ҳәарада, иарҭбаауеит, иарԥшӡоит. Ари акадрқәа адагьы иҵегь акадрқәа ҳаԥшааит. Ҳара уи афильм ус анадаҳулоз иаҳаԥшааз акадрқәа рхатәы архив аҿы ауаа, рхатәы архив аҿы ирымаз акадрқәа, уи акадрқәагьы аԥсуа телехәаԥшра иҟанаҵаз ацхыраарала, иабзоураны, нас ацхыраара ҳәа уаҟа, араҟа аус зуан, иара Москва са схаҭа сцаны, урҭгьы ацифрахь ииаган, уи Госфильмофонд аҿы акәӡам, даҽаџьара, ацифрахь ииаган, урҭгьы акадрқәа ус рыдулан иаазгахьеит. Маҷк аус адаҳулахьеит, аха исзынамыгӡеит убри аус аҵыхәтәанынӡа, акы ҳахнаган, егьи нас мышкы иахып ашәымш ҳәан, макьана ус иаанхеит, аха гәыӷра сымоуп, ҳазҭало ашықәс иалагӡаны Тҟәарчал иазку афильм, убри усҟан ҳазлагаз аҵыхәтәанынӡа инаҳагӡап ҳәа. Иҟалап, мап, аамҭа сзыҳәаӡом, аха ашықәс иалагӡаны инаҳагӡап. Еилкаауп, ус иҭыхны афильм ҟалозар, ҳара ҳдырраҭараҿы, ҳәарада, хымԥада иҳарбоит. Шәгәы ԥысымҵәар, уаанӡа даҽазныкгьы сышәзаап уи афильм азыҳәан. Нас уажә ааигәа Аԥсны Аҟәа имҩаԥган адокументалтә фильмқәа рфестиваль «Кәнакы» захьӡыз. Уи, ҳәарада, анҭыҵ ианымҩаԥысуазгьы ҳара ҳтелехәаԥшра аусзуҩцәа рхы аладырхәхьан. Аус еицура ҳәа акы азгәаҭаны ишәымоума? Иалыршахома анаҩсангьы иара, анҭыҵ, ҳтәыла анҭыҵ ианымҩаԥгахо, аԥсуа документалистцәа, абри ажанр аҿы аус зуа рхы аладырхәыртә еиԥш аус еицура азыҳәан кыр шәыбжьашәҵама, аиқәшаҳаҭра, аицәажәарақәа шәымазма? «Кәнакы» акинофестиваль аиҿкааҩцәеи ҳареи нас, шьҭа иуҳәар ауеит, ҳаиҩызцәахеит ҳәан, уаҟа аиқәшаҳаҭра абжьаҵара ҳәан, ҩажәала аиҿцәажәароуп, аиҩызара ҳабжьоуп уажәшьҭа, даҽаџьара ианымҩаԥысуагьы уажәшьҭа ҳаԥхьа макьана иӡбаӡам, иахьымҩаԥысуа аҭыԥ алхны ирымаӡам дара иахьымҩаԥысуа, аха уаҟагьы ҳҽалаҳархәуеит, хымԥада, ус сгәы иаанагоит сара. Егьи иҵегь даҽакы иазгәасҭарц исҭаху, иара акультура министрра акинематографиа еизырҳара азыҳәаны иара убыс адҵас иамоуп. Аԥхьа иқәгылоуп, уи мацара ашәаҳәара, акәашара, асахьа аҭыхра мацара акәым, акино еизырҳара. Ҳәарада, араҟа иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Еилкаауп иахьа Урыстәылагьы, Урыстәылоуп нас ҳа ҳазхәаԥшуа, ҿырԥштәыс иааҳго. Убраҟагьы акино аҿиараҿы ирацәоуп проблемақәа ирымоу, ԥынгылақәа ирымоу рацәоуп. Нас аекспертцәа ишырҳәо ала, иахьа нас шәаргьы ижәбоит ибзианы, Урыстәыла ателехәаԥшра иаҳа аҿиара амоуп акино аасҭа. Ус анакәха, нас Урыстәыла иҟоу алшарақәеи ҳара иҳамоу алшарақәеи еилкаауп, нас узеиҿырԥшӡом, аха иага ус иҟазаргьы, ара ҳара Аԥсны акино арҿиара азыҳәан аҭагылазаашьа аԥаҳҵалароуп. Аԥсны иҟоу арежиссиорцәа ибзианы ижәдыруеит, имаҷзаргьы иҳамоу даараӡа ибзианы аҟазара злоу. Аҟазара ҳаракуп, иҵегь узыргәырӷьо даҽакы акәны иҟоуп, аҿар аҵара зҵо, Урыстәыла аҵара рҵоит арежиссиорцәа рҿы, нас Сасықәлагьы дҿарми, макьана дҿами, урҭ сҩызцәа уаҟа аҵара рҵоит, телехәаԥшралагьы ижәбоит дара русумҭақәа. Уа ҳгәыӷуеит убырҭ зегьы абрахь ихынҳәны акиноиндустриа маҷк ишьҭырхып. Аха стимулк рурц азыҳәан абас фестивальк ҳара мацара иаҳтәу Аԥсны аҩныҵаҟа, нас хшьаалақәак ҟаҳҵарц азыҳәан, еихшьаалақәа ҟаҳҵарц азыҳәан. Астимул иҟоу уи аҩныҵҟатәи фестиваль ҟаҳҵоит, аха астимулс иҟало нас иауеи, ԥеиԥшс иауеи? Аԥара ҳамҭа рзы бзиоуп, ус анакәха, нас стимул ателехәаԥшрала афильм дырбаны, иӡырганы, ҳахцәажәаны, уи стимулӡам. Уи стимулуп, нас ара аиааира зго анаҩс анҭыҵ афестиваль иалаҳархәуеит. Убриоуп исҳәо, убриоуп стимул хадас иҟоу. Ара ҳамацара, ҳара ҳахәаԥшны мацара акәымкәан, ҳара ҳкультура, ҳара ҳҟазара анҭыҵ ирбаратәы. Урыстәыла мацара акәым, иҵегьы аҳәаақәа ҳарҭыҵны. Идуӡӡаны иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь уахьааз, анаҩсгьы ҳусеицура иацаҳҵоит, изныкымкәан ҳдырраҭарахь аԥхьара усҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп идуӡӡан. Иҭабуп, Есма. Иҭабуп ҳәа басҳәоит аԥхьарахь сыбҭаз азыҳәаны. Сгәыӷуеит, Тҟәарчал иақәнагоҵәҟьа афильм сара исзыҟамҵаргьы, аха Тҟәарчал аҭоурых маҷк изҳәаша афильм аныҟаҳҵалак, убысҟан еиҭах ҳаиқәшәап ҳәа. Иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уажәы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит 1950 шықәса рзыҳәан Аԥсны иазкны иҭыхыз афильм «Абхазия. Цветущий край». Уи аус адиулон, асценаригьы иҩит Гьаргь Гәлиа. Иара хәҭа-хәҭала аԥсуа телехәаԥшра еиуеиԥшым адырраҭарақәа рҿы ижәбахьан, аха уажәы ахы инаркны аҵыхәтәанынӡа шәахәаԥшыртә еиԥш алшара шәаҳҭоит. Иҭабуп идуӡӡан, абзиаразы анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа. Абхазия. Край живописных гор и вечной зелени на берегу Чёрного моря. Абхазская автономная республика входит в состав Грузинской Советской Социалистической Республики. Мягкий морской климат, солнце, которое ярко светит почти круглый год, живописные горные пейзажи привлекают туристов и просто отдыхающих со всех концов Советского Союза. Сегодня в Абхазию едут друзья из далёкой Кореи. Жители города радушно встречают своих гостей. Сухуми, или, как называют свой город абхазцы, Акуа, столица Абхазии. Воздушные трассы, железные автомобильные дороги соединяют Сухуми со всеми уголками Советского Союза. Город утопает в зелени летом и зимой. Как не вспомнить слова народного поэта Абхазии Дмитрия Гулия: «Цветы, цветы, здесь тысячи найдёшь их, багряных, синих, жёлтых, голубых, лиловых, белых, попросту хороших, как детвора весёлых и живых». Там, где раньше были болота, ныне проложены широкие улицы. Гостиница «Абхазия». Здание драматического театра. В этих домах находится правительство Абхазской автономной Советской Социалистической Республики. Педагогический институт. Здесь обучаются будущие педагоги для многочисленных школ Абхазии. На территории республики дружной семьёй живут абхазцы, грузины, русские, украинцы, армяне, греки, эстонцы. Люблю Абхазию, жемчужину Союза, любви и мужества страну, цветов и солнца край. Люблю за жизнь твою, цветущую, счастливую, за то, что круглый год у нас цветущий май. Здесь каждый новый день цветёт ты всё чудесней. Покидая эти места, люди уносят с собой загар от жгучего южного солнца и добрые воспоминания о днях, проведённых здесь. Особенно нравится летняя жара вот этим обитателям тропиков. Это обезьяний питомник, единственный в Советском Союзе. Здесь изучаются проблемы, связанные с продлением человеческой жизни. А это ботанический сад. Он невелик по размерам, но удивительно разнообразен мир его растений. Долго любуются посетители чудесными цветами и растениями субтропического пояса, раскинувшимися пестрым ковром перед их взором. Со всех концов страны идут письма в дом народного поэта Абхазии Дмитрия Гулия. Но он сейчас отдыхает в Подмосковье. В наши дни, однако, расстояния легко преодолеваются. И вот мы в гостях у основоположника абхазской литературы, депутата Верховного Совета Союза ССР Дмитрия Гулия. Поэт прогуливается со своим внуком. По нашей просьбе Дмитрий Гулия говорит несколько слов на родном языке. Уи сара абраҟа исҳәарц исҭаху 20-тәи Аԥсны азы. Револиуциа ааҟалеижьҭеи иҵуеит 40 шықәса. После Великой Октябрьской революции, за годы советской власти, Абхазия преобразилась и расцвела. Абхазцы — народ с самобытной культурой, древним языком и молодой национальной литературой, достигшей больших успехов в последние годы. Перенесёмся снова в Абхазию. С Сухумской горы открывается чудесный вид на город. Здесь старое живёт рядом с новым. В начале нашей эры в этом краю процветали города Анакопия, Питиунт, Диоскурия. Дворец-крепость царя Баграта воздвигнут в XI веке. Остатки древнейшего сооружения — Великой Абхазской стены. Она простиралась на целых 100 километров. А это береговая башня, вернее, её руины. Мост над рекой Басла. Ему 1000 лет. Эта дорога ведёт в Новый Афон, прекрасный приморский курорт. Республика славится своими курортами. Красиво, не правда ли? В 1888 году в Абхазии побывал Чехов. Он писал: «Если бы я пожил в Абхазии хоть месяц, то, думаю, написал бы с полсотни обольстительных сказок. Из каждого кустика, со всех теней и полутеней на горах, с неба глядят тысячи сюжетов». А это курорт Гагра, самое тёплое место на Черноморском побережье. От холодных северных ветров Гагру защищают горы. Санатории, дома отдыха, Приморский парк. Недалеко от Гагры мыс Пицунда. Это роща знаменитых пицундских сосен, сохранившихся от древнейших геологических эпох. По пути к Рице мы встречаем Голубое озеро. А это ущелье реки Юкшара. Красавица Рица на высоте целого километра над уровнем моря. С озером связано много поэтических легенд и песен. Воздух горный, без единой пылинки. А в этой кристально чистой воде водится форель, лакомое блюдо отдыхающих. Главного Кавказского хребта. Через этот перевал лежит путь туристов, идущих с севера на юг. Дорога вьётся по живописным ущельям рек Клыча и Кодора. Незабываема картина горных потоков и снежных вершин. Невольно оживают в памяти слова Лермонтова о горах Кавказа. Чтобы вечно их помнить, там надо быть раз. Этих мест, что граничат с снегами, часто достигают автобусы с туристами. На горных тропах встречаются непуганые звери. Чем не богатырь этот ачандарский платан? Здесь, в зоне альпийских лугов, водится всемирно известная абхазская пчела. В горах немало озёр, подобных озеру Амткел. Пришло время горным рекам служить человеку. Вот одна из гидроэлектростанций, Сухумская. Недра Абхазии богаты полезными ископаемыми. У горы Лашкандар вырос шахтёрский город Ткварчели. Забои Шалодия Джонуа, один из лучших шахтёров. Бок о бок с абхазцами трудятся грузины Давид Магриани и Платон Лешкашели. Почётен труд и крестьян, выращивающих кукурузу. Старики не хотят отставать от молодых. 126-ю весну встретил в этом году Осман Джения из села Лыхны. Ему нет никакой нужды работать в такие годы, но давнишняя любовь к труду часто берёт своё. На полях республики раскинулись плантации чая и цитрусовых. Зелёный лист чая собирает герой социалистического труда Нателла Булискерия. А это девушки-близнецы Галина и Нуца Арзба. Абхазия славится своими табаками. Сушка табака в новой сушилке, конструкцию которой предложил Александр Адамия. Чудесные плоды зреют в садах Абхазии. С сельским хозяйством республики знакомятся журналисты из Эфиопии. Издавна славятся местные сорта винограда Качич, Изабелла и другие. Таким способом собирают виноград на высоких деревьях, по которым он вьётся здесь. Перед нами Герой Социалистического Труда Темур Тарба. Полевые работы обычно завершаются праздником урожая. Празднично оделся Осман Джения. Едет на праздник и Темур Тарба. Джигиты спешат на спортивные игры в село Лыхны. На этой площади издавна собираются крестьяне. Столетний старик приветствует старейшего Османа Джения. Кто победит в соревнованиях? Об этом спорят знатоки. Поспешна юность в предсказаниях, нетерпеливы старики. Анжба, чемпион Советского Союза по рубке лозы. Георгий Гумба, чемпион Грузии по преодолению препятствий. Это двоюродные братья Георгий и Анатол Гумба. Вперёд вырывается Георгий. Много праздников бывало на абхазской земле, но на этот раз сама юность прошла тысячеголосым потоком по улицам Сухуми. Шёл фестиваль молодёжи Абхазии, и его участники с увлечением готовились показать своё искусство не только в Тбилиси, но и в Москве, на Всемирном фестивале молодёжи, на празднике юности, мира и дружбы. Выступает Абхазский государственный ансамбль песни и пляски. Исполняется старинный абхазский танец шаратын. Любители танца нашлись и в детском саду. Но в этом благодатном крае нередко можно видеть и танец столетних стариков. Наш короткий рассказ об Абхазии подходит к концу. Чтобы узнать её получше, надо самому побывать здесь, увидеть её людей, её горы, её долины и море. До новых встреч на абхазской земле! До свидания, друзья!